Me whakamana te kāwanatanga i te Tiriti o Waitangi ki roto i te Tāhuhu Ture o Aotearoa. Nei rā te whakahau a te rōpū Kākāriki. Heoi ko te mataku hei tā Metiria Tūrei, kei riro tēnei kaupapa nui whakaharahara mā Nāhinara me te Pāti Māori anake e kawe. Kāore he tāhuhu ture o Aotearoa i tēnei wā. Engari tērā anō te Tiriti o Waitangi kua roa e noho ana hei tūāpapa mō tēnei whenua. This government though doesn't have any respect for the historical foundations on which this country has been built, which is on the treaty, on Māori land, as a colonised nation. He whakaaro tēnei i ara ake i te whakaaetanga i waenganui i te Pāti Māori me Nāhinara. These are complex issues so ultimately I wouldn't expect to see anything before probably 2012, 2013 is the sort of date that we're considering. Heoi anō ko te kī a te Pirimia, ko te Pāti Māori kē kei te whakatōroa i tēnei kaupapa. Hei tā Peter Sharples, me whakaaro anō te mana o te Tiriti i te tuatahi. Mai rā anō te iwi e kōrero mō te Tiriti o Waitangi. Kei te pīrangi rātou ki te mōhio he aha te tino tūranga o tō tātou Tiriti o Waitangi kei roto i ngā ture o Aotearoa nei. Engari hei tā Metiria Tūrei he kaupapa nui tēnei, inā, e tika mā te iti noa hei whakatau engari mā te marea. That's fine. Wait Wait for Māori Party, wait for Māori to talk about it, wait for the community to have a discussion. This is not something that should be coming top down from John Key, who wants to lead this country into, what is it, economic dead end. If there was to be any significant recommendations, uh, for instance about the term of parliament, for instance those kinds of things, they would have to ultimately be referendum issues. Ko te whakahoki a te Pirimia ki tērā, Waiho mā te tāpaetanga pōti a te iwi whānui hei whakatau mēnā ka noho tonu tātou ki raro i ngā panekoti o te Kuini o Ingarangi, kāore rānei. Pēhea nei mō ngā tūru Māori? Kia ū tonu mō ake tonu atu? Kai, kai, mā te, mā te arotake tēnā. Hara māku te kī. Hei ngā wiki tata nei ka whakatakotoria te arotakenga e te kāwanatanga ki mua i te aroaro o te Whare Pāremata. Roihana Nuri, Te Karere.